Još kao dječak, Danijel Radošević pjevušio je svoje omiljene pjesme i vrlo rano shvatio da je pjevanje ono u čemu uživa. Da ima sluha shvatili su i oni koji su ga slušali. Talenat je naslijedio od roditelja, ali je za razliku od njih odlučio da želi tim da se bavi. Zbog toga se prijavio na regionalno takmičenje koje okuplja više od 1000 mladih pjevačkih nada. Pokisle grane lišće opada, u daljini čuje muziku neku. Pjevaju pomalo mama i tata, imaju talent, ali nije se niko bavio sad s tim. Pjevam od malih nogu sam počeo pjevati, svi su mi rekli da to dobro ide i ja sam to tako vidio. I onda vidjeli smo jednom na TV-u je bilo za to takmičenje i odlučio sam da se prijavim da probam ako ništa. I eto, za sad dobro ide pa idemo dalje pa šta bude. Na takmičenju je otpjevao 2 folk pjesme, ali to nije jedini žanr u kojem se dobro snalazi. Nije mu strana ni zabavna, ni pop muzika. Ja ne znam gdje si ti, ja ne znam s kime si ti. U ovoj noći kad se sve dijeli na pola, osim bola. Mislio sam da mi te pjesme najbolje leže, što se ispostavilo na kraju. Raznovrsto sam pjevan svašta, ali eto, za taj krug mislim da je to bilo najbolje. Svojim nastupom očarao je žiri, kako glasom, tako i stasom. Iako ima samo 17 godina i prvi put se predstavio pred kamerama, pobrao je simpatije publike, ali i sam priznaje djevojaka. Od početka praviti probleme, svakog dana ljubomorne scene, bolje dođi budi pored mene, kao nekada. Pa dobro, lijepo je uvijek kad neko zna za tebe i tako, ali zna nekad biti naporno, ali nisam ja još došao do te da mi to sve ide, da mi to sve smeta. Da li nastupaš sada u međuvremenu dok čekaš naredni krug takmičenja? Nastupam sam samo, ne znam kad će me tačno zvati, pa ne smijem ići umoran. Nastupam ovdje po Derventi, po Brodu, okolo malo i tako. Uglavnom nije to samo ovdje. Kakvi su planovi za budućnost kad je u pitanju pjevanje? Pa planiram da se bavim ovim dalje, nadam se da će ići sve dobro kao i do sad, da će ići samo bolje i bolje, pa eto, vidjet ćemo. Uspjeh na takmičenju očekivali su svi koji znaju njegove vokalne mogućnosti, a posebno školski drugari koje svakodnevno zabavljaju. Zbog njih je, kaže, svaki nastup lakši i treme je sve manje. U međuvremenu angažmana je sve više, a za novu godinu zabavljat će Brođane. Koliko njih sam ja bez imena ljubio, ko to zna, a srcu malo je i tad si me dotakla tim hladnim usnama. Sve su bile beg od sna, samo ti si bila ta, s tobom ništa mi je sve, moj anđele.